aproximadamente el 15% de los humanos. Si tienes aunque sea una obesidad, eres más raro de lo que Vamos a imaginabas. jugar También Fire tienes Aero. algunos rasgos físicos que solo algunos humanos raros poseen. Si eres Vamos a actualmente porque está en inglés. formas parte de apenas el De 10%. Venezuela. Tu cerebro procesa todo de manera diferente. Segundo, si escuchas un sonido o un sonido leve o hay silencio total, tus oídos son extremadamente sensibles. El video Esto puede ocurre en menos del 20% va a durar de los más de casos. 12 Tercero, minutos, si pero ves menos de detalles 13 finos desde minutos, lejos sin usar lentes, ya que durante los perteneces a un 13 y grupo si ya, pequeño con una si apteza ya no visual me... superior a aproximadamente el 15% de los humanos. Ya Si que tienes no aunque me sea van a una aceptar, felicidad, obviamente, eres mi más raro de lo maldito que imaginabas. número. Si tú también lo tienes, suscríbete. Pero ya eso Algunos rasgos físicos que eso que solo no soy de algunos Andorra. poseen. Si eres naturalmente zurdo, O sea, formas México. parte de apenas el 10%. Tu cerebro procesa todo de manera diferente. Segundo, si escuchas un sonido o un sonido leve o hay silencio total, tus oídos son extremadamente sensibles. Esto ocurre en menos del 20% de las personas. Tercero, si ves detalles finos desde lejos sin usar lentes, perteneces a un grupo pequeño con una apteza visual superior a aproximadamente el 15%. Si tienes aunque sea una felicidades, es más raro de lo que imaginabas. Si tú también lo tienes, suscríbete. Algunos rasgos físicos que solo algunos humanos raros poseen. Les digo que sí, Formas parte de que, apenas el 10%. que tradeo muchas cosas. Cosas, ¿eh? O sea, sí, o sea, tradeo muchas cosas. O sea, ya saben cuáles cosas tradeo. Tercero, O si sea, ves detalles finos desde lejos sin usar lentes, el juego de tanques de Roblox tradeo mi Snowflake, mi sticker y mis 3 skins más raras por Ultra, ¿eh? O sea, Ultra es el mejor tanque de todos. Voy a perder el estilo, pero al menos voy a... Lo único bueno es que voy a humillar a los demás. Que me río. Tercero, si ves detalles finos desde lejos, Ay, ¿qué pasó? superior a aproximadamente el 15%. Es más raro de lo que imaginabas. Parece que te Algunos rasgos físicos. Si eres naturalmente zurdo, formas parte de apenas el 10%. Tu cerebro procesa todo de manera diferente. Tus oídos son extremadamente sensibles. Esto ocurre en no sé qué. No sé qué. Así que es mi nombre de Roblox, la verdad ya saben cuál es George Melón. O sea, no les... Ya se me olvida el nombre de usuario. Usuario carnal XD. Soy mexicana, andorrés, y no sé si... ay, me vale. ¿Quiere que juegue Melon Playground? Pues eso... ay, no sé. Tus oídos son extremadamente sensibles. Esto ocurre en menos del 20% de las personas. Tercero, si ves detalles finos desde lejos sin usar lentes, perteneces a un grupo pequeño con una apteza visual superior a aproximadamente el 15% de los humanos. Si tienes aunque sea una felicidades, eres más raro de lo que imaginabas. Tú también lo tienes, suscríbete. Algunos rasgos físicos que solo algunos humanos raros poseen. Si eres naturalmente zurdo, formas parte de apenas el 10%. Gané. Deseenme suerte. ¿Por qué lo digo? ¿Y quieren saber mi edad? No se las voy a decir nunca. Si ves detalles finos desde lejos sin usar lentes, perteneces a un grupo pequeño con una apteza visual superior a aproximadamente el 15% de los humanos. Si tienes aunque sea una felicidad, eres más raro de lo que imaginabas. Esta mujer traicionó a su esposo por dinero y es que ella es Melody.
Me acuerdo cuando comí palomitas con un chingo de chile. Quedé varios meses, 7 horas en el baño.